Saya ini udah dapat kotak baru, dapat mainan ada. Tadi guys, mainanku banyak guys, banyak mainan ke banyak 1.000 mahal ya. Nanti cucu like sampai 100.000, lain sampai 100.000 juga ya, 5.000 100 sampai mahal ya belinya. Duitnya tuh mahal, tapi ada nih ya. Guys, coba kita coba dulu ya. Susu. Guys, mandi. Capek kayak ini lah masih. Apa loh? Mandi jangan berisik ya. Nanti aku mandi sama siapa? Makanya ayo mandi. Apa aku mandi sini kah? Oke guys, Jangan berisik. Guys, lihat nih guys, aku tadi aku nonton Yuki di hari itu. Tadi aku tadi saya sama adiknya ya, ke papa ada itu. Saya kenapa guys? Nanti channelnya sudah selesai. Nanti aku Tidak nangis ke tidur ya. ngemuang kata-kata wajah capek. Kenapa guys? Oke. Nanti kenapa saya bawa mainan baru ya. Oke, dadah guys.